Já, velkomin að Rauðaborðinu á föstudagseftirmiðdegi. Eins og aðra föstudag þá köllum við hingað fólk til þess að ræða fréttivikunar, það sem hæst ber í samfélaginu. Fáum yfirleitt alltaf góðan hóp af fólki og það hefur öll tekið í dag. Hérna Aðalsteinn Kjartansson, blaðamaður á heimildinni. Eins og varstu kallað gagnablaðamaður. Já, ég get svarað því svo hægt var. Þóru hérna Sigurðsdóttir, þú ert rithöfundur og ímyndilega hlera. Eitthvað varstu blaðamaður ekki? Jú, ég gagnrýnandi núna á heimildinni. Já, nú eru tvö að heimildinni. Já, okay. Allar á hérna. Mm. Og Claudia Sani Wilson, sem lögmaður. Mm. Velkomin. Og svo það Viðar Þorsteinsson, sem fræðslu- og félagsmálastjóri Eflingar. Velkomin. Herðu, við erum nú ræða hérna gasa og eftir og fleiri mál, en það var eitt mál sem að vaknaði upp í daginn að þá var fjölskylda Hussein Hussein sem fatlaði maður í hjólastól. Að það kom í fréttum að það eitt að vísa honum landi í annað skipti. Þetta nú svona, Claudia, þetta á svona þínu sviði eða ekki, þú hefur verið að... Ég, hérna, þetta náttúrulega umbjóðandi mínir og satt að segja náttúrulega að þetta mikil vonbrigði að þetta sé ákvörðu núna í hérna annarsinn að senda þetta fólk aftur til Grikklands þá út á götu og hér erum við náttúrulega að tala einstaklingu sem fatlaður og hérna notar hérna hjólastól og þurfum við sem sagt aðstoð með náttúrulega daglega athafnir og hérna það sem kannski svona hérna erfitt í þessu máli að við hérna Íslands stjórnvöld hafa nú skuldbindið sig til þess að framfylgja hérna ákvæðum samningu Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og aftur erum við að sjá það að þetta sé ekki virkt í þessu máli. Það þannig að það náttúrulega dómsmál í gangi af því það unnu náttúrulega máli fyrir héraði, sem sagt fyrsta máli sitt. Mm. Og það mál núna fyrir Hæstarétti af því Íslands stjórnvöld áfrýjaði það mál. Og hérna, þannig að þú veist, það ekki einu sinni komið tíma á því hvenær málsmeðferð verður þá í því máli en þeim ekki látið njóta vafans að minnsta kosti að vera áfram á Íslandi þangað til að það mál útkláð. Mm. Þannig að það hefur verið svolítið erfitt fyrir mig að skilja hvað hagsmunni Íslands stjórnvöld hafa af því að vísa þetta fólk burt sem hafi nú sannarlega aðlaga samfélagið. Mm. Við erum með systurnar hans Hussein Hussein sem hérna ganga bara mjög vel í hérna skóla. Mm. Þau hafa öll verið hérna, þau þrjú, sískinin er búin að vera að vinna hérna og að fara í skóla. Þannig að þetta ekki fólk sem heldur að lifa á kerfinu eins og ef svo má árið komast. En eins og ég segir, það svolítið erfitt fyrir mig að skilja þetta og út frá náttúrulega kannski svona lagalegum hliðum málsins að þau hafa nú rétt á sér að láta dómstól endurskoða málsitt og hérna fá allavega tækifæri til að vera þangað til að niðurstöðanleika fyrir. En af hverju hefum vísað úr landi? Það náttúrulega þannig að Íslands stjórnvöld telja að þau sé með vernd í Grikklandi en sem sagt hvernig það virkar og náttúrulega það er ekki óumdeilt eða þú veist það sem sagt ekki umdeilt efni að þau mun hafa erfitt með að ná eða fá aðgengi þeim grískum lögum. Hmm. En þú veist af því það náttúrulega alls konar hindranir, fólk fær ekki húsnæði aðgengi að heilbrigðisþjónustu og ekki atvinnu eða neitt slíkt. Þannig að sem sagt, það að þið hafa réttindi að lögum til að Íslands stjórnvöld nóg og jafnvel þó að sem sagt Hussein það alveg ljóst að hann mun hafa mjög erfitt uppdráttu þá í Grikklandi vegna stöðu sína það kom ekki til skoðunar af hálfu íslenska stjórnvöldu. Hmm. Þóru Hrefna, hvað segir þú Ég held að bara þeir sem hafa svona eitthvað vott af bara siðferðisvitund vilja að þetta fólk fá að vera hér áfram. Hmm. Við erum að flytja inn fólk til að vinna hér í stórum stíl, vinnufúst fólk
námfúst fólk eins og systurnar og að það fá ekki bara vera hér fyrir utan að það bara særi mann að sjá hvernig þið farið með fatlaðan mann sem hann fær ekki, hann hefur líst í hann fær ekki heilbrigðisþjónustu í Grikklandi hann þarf á okkur að halda og við eigum að hjálpa hann En ef það þannig að þetta bara stríði gegn samvisku fólks með öðlilega siðferðiskennd að þá Þeir bara svo fáir eða eru við svona óheppin að vera með stakka siðferðiskenndir eða vera með yfirvöld sem hafa ekki? Ég bara hreinlega get ekki svarað þessu. Það er alltaf vísað einhverja reglugerðir og það er svona verið að þarna en það er ekkit sem að bannar mannúð. Það er þvert á móti leyfilegt að veita hæglega mannúðar ástæðum. Það er svona eigum að gera það. Ég get reynilega ekki svarað hinnu af hverju þetta er ekki bara sjálfsagt mál. Viðar, kannt þú að greina þetta? Hvernig stendur það? Ég segi eins og Klotía, sko, maður skilur ekkit almennilega hvaða hagsmunir það eru sem að Íslenska ríki telur sig hafa af þessu og hvaða hagsmunir er verið að verja og það er mjög veist að skipta miklu máli að bara horfa á það hvað er mikil til dæmis bara eftirspurn eftir vinnuafli hér á Íslandi og alveg nákvæmlega svo Þórunn Hrefna var að segja það er það er verið að flytja inn fólk í stórum stíl til þess að snúa hjólum atvinnulífsins og aldeilis engin vanþörf á mannskap sko og ég meina er ekki svarið við þessu bara það að þetta bara snýst um pólitík sjálfstæðisflokksins þetta snýst um það að tekka í einhver box hjá fólki sem er haldið svona órum það að vandamál samfélagsins á Íslandi séu innflytjendum að kenna og það er eitthvað, það er í alveg en eitthvað fólk sem að gleðist held ég við að sjá þetta að veri sér vísur fólki úr landi og sérstaklega brúnu fólki bara gleður það einnilega, ég held að sé bara því meður þannig og það fólk hefur ítök innan þeirra stjórnmálaflokka sem að stjórna í landin og ég held að endanum snúist þetta miklu meira það heldur en nokkuð annað Maður þetta, þið hefur nú skrifað mörg svona mál Já Ég held að það sé þetta ekki þannig að allir sem að starfi þessu kerfi séu einhvern veginn með skerta siðferðiskennd eða eitthvað en það búið að færa þetta í eitthvað svona lagatæknilegt atriði og eins og er verið að benda okkur það er verið að horfa að það sé búið að tryggja eitthvað lagalegan rétt sem þetta fólk eigi og svo er algjörlega hort framhjöðu hvort að það sé hinn praktiski raunveruleiki. Það er verið að vísa í eitthvað svona reglugerðir sem að Ísland er búið að setja eða undirgangast eða eitthvað og þá er auðvelt að vera bara þáttakandi í einhverju kerfi sem að er búið að hanna fyrir þig og það hlýtur að vera traust sko því að almennt bara nálgast fólk að þannig að þeirra búið að setja lögur reglur að þá hljótu nú að vera sátt það sko. En það er þetta að tala fólki sem er að vinna inn í kerfinu. Þannig að fólki sem er að vinna inn í kerfinu, Það er að venni í okkar umboð sem er hérna úti. Já, en ég held að þetta sé ekki upp til hópa fólk sem að hefur eitthvað skerta siðferðiskennd. Við þurfum frekar kannski að skoða sko einmitt þessa mannlegu þætti. Mannúð er ekki bönnuð og mikilvægt bara að láta í sér heyra eins og svo sem er verið að gera í tengslum við þetta. En eins og við erum bendur á líka að þetta er það eru ákveðin öfl sem að vilja kerfið fungir svona og hafa lagt upp með þessum hætti og það virðist þá komið ótrúlega mörgum og óvart að þessi útlendingalög sem samþykkt voru í þver pólitískri sátt fyrir ekki svo löngu síðan virki svona. Þannig að þetta er búið að flækja þetta ótrúlega mikið. Ég held að venjulegt fólk fatti ekki endilega hvernig þessi lög og þessar reglugerðir og allt virka í hinum praktíska veruleika. En haldið þið að fólki sem heldur svo fram að innflytendur og hælisleitendur séu að sliga grunnkerfi samfélagsins, haldið þið að það trúið í sjálft eða haldið þið að það séu að segja þetta bara því að það þjónar einhverjum pólitískum hagsmunum? Það náttúrulega er svona symbiósa, það er svona samlífið þar á milli, þetta með pólitíkusa sem að í sjálfur sér kannski vita betur en þeir eru með kjósendahóp og stuðnishópa sem að nærast á þessum hugmyndum og trúa þeim kannski, já, trúa þeim alveg í fylstu einlægni, sko. Og ég held að það sé mjög stór þáttur í þessu, þetta er bara sjálfstæðisflokkurinn sem að óttast að missa atkvæði til miðflokksins og bara veit að þetta er svona mál sem að ítir á takka hjá bara ákveðnum hópum fólks og ég held að það
ráði för í þessum málum að einhverju leiði. Það eru bara kannski, þetta kannski benda á kannski 3-4% sem þetta ekki landamili. Þetta ekki eins og þetta sé, eða hvað, þetta, getur þetta orðið svona megin þáttur í pólitísku umræðu á Íslandi? Já, það getur náttúrulega alveg orðið það. Ég meina, við þurfum ekki að fara hérna, í einhverja mikla sagfræði til að skoða hvað gerðist þetta í borgarstjórnarkosningum fyrir einum eða tveimur kjörtímabilum þegar framsóknarflokkurinn allt í einu rauk inn í borgarstjórn eftir að hafa, hafa farið inn á svona frekar rasískar línur, sko. Og hérna... Fekst svona 10% fylgi. Já, þetta er klárlega einhver hópur og ég held að þessi hópur fari vaksandi í þessum svona... þessu menningastríði sem að sumir vilja vera tekna upp í samfélaginu að einhverju bandarískri fyrirmynd. Þannig að ég held að sé klárlega í einhvern hóp að sækja fyrir þá stjórnmálumenn og þá hagsmunna hópa sem að hafi yfir höfuð list á því að sækja í svona hópa. Og þessi nýju flokkar sem hafa verið að spretta fram á Vesturlöndum og þetta bara í okkar nánustu nágrannlöndum hafa náttúrulega komið inn eins og stormsveipir sko og riðlað jafnvel sko, þú veist landslægi stjórnmálana með því að taka upp þessi mál sko. Ég held að sjálfstæðarflokkur sé mjög meðvitaður það að vilja gæta þess að, þú veist það sé ekkit einhver annar sem að geti farið að keppa við hann í þessu mál. Það skiptir miklu máli að hafa menn eins og Jón Gunnarsson innar borðs og svona einmitt að sýna þarna hörku í þessu mál. En svo náttúrulega líka íslensk stjórnmálarinn þannig að 3-4% geta bara skipt mjög miklu máli og vegna þess hvernig fjölflokka landslægið og svo framvegis. Eins og oft í þessum löndum þar sem að þeir ná að sveigja pólitíkina til að þá þetta oft spurningum kannski ekkit svo stóran hóp en það nóg til þess að færa völdin algjörlega til í samfélaginu. En Klotía, upplifir þú það að við séum að sigla inn í svona tíma hér? Já, þú veist, það náttúrulega hérna við erum búin að sjá það að minnst okkosti einhverja tveimur breytingum á lögum útlendinga núna á þessu ári sem kannski svona það myndi segja að hérna bak við það hafi verið alveg stormasamt hérna orðræðu í samfélaginu og sérstaklega frá fólk sem í ábyrgðar stöðu og hérna embættismönnum sem svolítið íta undir nauðsyn þess að gera þessar róttækar breytingar á lögum útlendinga þar sem í rauninni eins og ég upplifa þetta og hérna fólk sem að ég þjóna mjög mikið að það bara markmið að taka allt sem hérna til þess fallið að tryggja mannúð taka það allt úr lögunum og við sjáum það núna að það stendur til að breyta lögin einu sinni enn og næsta breytingin gerir ráð fyrir einmitt að sem sagt að hérna taka úr lögunum það lítið sem var eftir þessum breytingum og til dæmis það gerir ráð fyrir að hérna það verið tekið út ákvæði það að þá að veita mannúðarleyfi ef að stjórnvöld hérna ef að það hafi verið mikla töf á málinu hérna í kerfinu og þetta var náttúrulega gerst á sínum tíma til þess að tryggja hraða málsmeðferð þannig að það verið að taka það út núna úr lögunum þá sem sagt líka að svifta umsækjendum alþjóðleg vend rétt á talsmenn á fyrstu stíg og þetta svolítið í andstöðu við það sem að gerast víða Evrópu að það akkurat að fara í hináttina að það fara núna að fara að tryggja það að fólk fái sem sagt talsmenn á báðum stjórnsýslu stígum þannig að þú veist náttúrulega niðurstaðan meira líkur fyrir að vera rétt og fólk hafi nú fengið réttláta málsmeðferð á allan tíma og eitthvað svona. En þetta allavega við höfum ákveðið að það sé nauðsynlegt að fara þá bara að vera að minnsta kosti með afturför í þessum efnum. Það líka sem sagt farin að endur skilgreina hvenær fólk með sérstök tengsl við landið. Þannig að sem sagt þá að taka það ákvæði og líka hvenær sérstakar ástæði getur leitið þess að þú fáið þá vernd til dæmis ef þú glímur við mikla veikindi eða þú veist einhverja sérstakar ástæði í þínu máli þá að taka það ákvæði bara alveg út og það þessi ákvæði sem hefur verið svolítið svona varnagli í útlendingalögunum hinga til að fólk getur fengið vend ef að hérna, það metið sem svo að það sé í sérstaklega viðkvæmi stöðu eða eitthvað slíkt. Þannig að ég óttast að sjálfsögðu hvert við stefnum og það sem hefur verið að gera stanna það að það pólitík sem að síast inn í löggjöf
Og það er svolítið erfitt að ráða við þetta þegar það bara akkurat öfugt, heldur, þú veist. Og hérna, þannig að þetta orðið bara svona eitthvað svona pólitísk, komum til að segja, svona instrument eða svona tæki sem bara náttúrulega stjórna því hvaða meðferð og hvernig komið fram við fólk sem, og birna oftast á fólki sem lítur ekki eins út og hinu venjulegu Íslending. Mm. Annað sem hefur verið að gera stanna og hérna hefur ég verulega áhyggjur af því, þetta við landamæri. Að það náttúrulega var sett ný lög núna í janúar og það sem kannski margir föttuðu ekki að það var náttúrulega síðastlegin 5 ár hefur verið ansi mikið deila hvaða breytingar stjórnvöld vildi gera á útlendingalögunum. Og það sem gerðist hins vegar að fullt af ákvæðum voru kippað út, þannig út úr útlendingafrumvarpinu, þannig að fólk nái ákveðin sátt að það sé í lagi að núna sem sagt að samþykja það. En það sem menn föttuðu ekki að fullt af þessum ákveðum var hins vegar sett inn í lögum landamæri sem fór í gegnum alþingi náttúrulega alveg nánast hljóðljátt að fólk föttuðu ekki. Þannig að það farin að skapast alveg svaka vandræði við landamæri að hérna lögreglega komið með aukin völd að vísa fólki frá þegar þeir komið þarna inn. Ég veit ekki hvað þið sjá þessa frétt að það hefur aldrei verið eins margir vísa frá landinu, alltaf skýringin. Og við lendum í því núna að þurfa að vera kæra ákvörunum frávísin hægri vinstri af því það að taka alveg kolrangar ákvörunni þarna og við fáum náttúrulega staðfesting það og fólk hafi orðið fyrir tjóni og alls konar hefur verið að gerast. Þannig að þetta eins og við sjáum, eins og ég segir, partur af þessu við þurfum að takmarka fólk og þetta orðræðan í pólitikinu og það verið að framfylgja því með því að setja þessu svona lög sem á að ná þessi markmiði. Lögin eru bara að það fá allir nei? Ég get ekki sagt að lögin sé að minnsakosti meiri hlut að fái nei en þú veist, skiptir máli líka þjóðerni þessa fólk sem að fá nei. Veist, af því við sjáum það, tölfræðin náttúrulega lýgur ekki, þannig að við sjáum það hverjir eru við höggan að sækja vegna þessara breytingum. Það hérna við tala hérna við rauðaborðum bíómynd sem verið að sýna í Bíóparadís, þetta er Græn landamæri eftir Agnésku Holland, þetta búin að sjá hana? Nei. Stórkostlega mynd, en hún fjallar svolítið þetta og það sem hún náttúrulega háhúmanísk mynd þar sem að þú finnur fyrir öllum persónunum í myndinni og eitt af því sem að maður velti fyrir sem að kemur út að þessu að hverju ráðum við ekki einhvern veginn við að ræða þessi mál á bara svona húmanískan máta af því að sömuleiti ert þú að lýsa því það sem að vera að íta mannöðun út úr lögunum og þú ert að lýsa því svolítið þessi bara einhvern svona kerfi og maður sér fyrir sér fólk sem að heldur að maður sinni starfinu þannig að maður skilji bara hjartað eftir í fatahenginu að það sé eitthvað svona bara kalt mat muni skila okkur. Það svona það sem að satt þetta því sem ég hugsa á leiðinni heim. Má ekki vera aðeins meiri svona mann og húmanismi bara í hvernig við tölum hlutina. Ef við myndum nálgast þetta út frá ykkur í mennsku, þá væri, það gætu við ekki gert þetta. Þá væri allt þetta fólk búið velkomið ykkur. Ja. Og það náttúrulega bara niðurst að í pólitíkinni að það sé ekki vilji til þess. Þannig að þá er ekki hægt að mæta þessu á eitthvað mennskan hátt af sanginni ef að það búið að taka ákvörðun að það eigi ekki að lega fólki að vera. Nei, það málið. Þannig að ef við horfum í augu á hverjum sem þarf að hjálpa að halda, þá getum við ekki neitað hjálpina. En það kannski eitt sem að hérna náttúrulega við sjáum það að það var tekið náttúrulega þessi könnun fyrir ekki svo löngu viðhorf almennings til innflytjenda þá í landinu og hérna meiri hluta telja nú að það sé of margir útlendingu hér. Orðræðan náttúrulega hefur snýst að það sé bara byrði á hérna okkar sem sagt, hvað þetta, kerfi hérna, infrastructure. Innviðum, takk fyrir, hérna Og það sé útlendingum að kenna. Og fyrir stuttu var ég hérna, ég fekk boð frá hérna
Evrópuráðinu að sem sagt kom með erindi og ég er lögfræðingur en ekki hérna hagfræðingur að vinna mikið með þessum tölfræði en ég taldi rétt náttúrulega að skoða þetta, þú veist, hvað það sem að hafa mesta áhrif til dæmis á húsnæðismarkaði og eitthvað slíkt og þarna var ég náttúrulega að sjá það að hérna þetta Airbnb mikil áhrif náttúrulega túrismi fyrst og fremst að var hvað, hérna 1,3 miljónir þarna í fyrra og spáði yfir 2 miljónir og eitthvað og yfir 50% af þeim voru að gista í Airbnb, þú veist, á þessum tíma. Að sjálfsögðu náttúrulega þurfi líka mannskapin til þess að sinna þessu stóra hópi af fólki. En það mjög auðvelt að kenna þá þessu fólki, þessar útlendingum það að það sé þau sem að hafa mesta áhrif þarna á húsnæðismarkaðinn frekar en fólki sem að græja því að nota Airbnb. Já. Ég pröfu að reikna þetta og tökum sko fjölgu ferðamanna, fjölgun sko erlend verkafólk sem að koma hingað, þeim flóttafólki sem sérstaklega boðið hingað Úkraínumönnum og hlera að þá eru þeir sem eftir eru sem að allir þessi læti eru út af eru svona 1,3% það bara ef maður eru rausnalugur þá getur maður fengið það að þessi 1,3% af vandanum þannig að ég get alveg sagt fólki það að húsnæðiskreppan mun ekki leysast við það húsein sé hendurlandi Já, ég meina það áhugavert að sjá sko hvað ríkisvaldið sér sig knúið til að grípa til óbúslega harðra íþingjandi aðgerða, skiljum við, gagnvart manneskjum sko. Það er svo mikið neyðar ástand að hér þarf að grípa til sko sjúklega ómannulegra aðgerða sko. En á sama tíma ekki hægt að taka á til dæmis því bara lagfara leigumarkaðin okkar eða eitthvað slíkt sko. Þannig þetta segir manni mjög mikið það hvar ríkisvaldið tilbúið að stíga inn til þess að stjórna og jafnvel sko ég meina ofstjórna og því bara eins og þú segir, ég meina þetta er lítill hópur fólks og það svo langt í frá að hann sé á nokkurn nátt að sliga innviðina eða sliga hérna velferðarkerfin hvað það annað sko. Fólk sem honum eignaður kostnar við það að það má ekki vinna og þess vegna þarf að hérna láta fá vasapeninga og þá honum kennt kostnaðin sem áttúrulega kostnaður af bara asnalegri útlendinga. Þetta er það fólk sem að myndi helst af öllu vilja fá að vinna. En bara svo þið vitið að þau eru þegar að vinna það að segja sískinin hérna stelpunni þó að það sé í fullu námi náttúrulega hafa verið að vinna og hérna bróðurinn sem hérna hraustur, hann hefur verið að vinna, þannig að þetta ekki fólk sem hér komið til þess að lifa á samfélagið heldur náttúrulega að taka þátt í að bæta. Venezuela búarnir sko, ég meina þeir eru að halda uppi sko hérna hótelgeranum og höfbúrsvæm, þrýfa hótelum eru bara, þú gengu inn í þessu störf og hafa verið þeim. Það hygglaust og það alveg hérna ljóst að hérna fullt af atvinnureikendum mun finna fyrir því þegar þetta fólk hent úr landi sem náttúrulega stefna að koma þeim burt og því fyrir því betra sínist mér. Með að við þær aðgerðir sem verið þarna sem sagt bakið tjöld. Undirbúa, það eru undirbúa nauðarflutninga á 1500 manns. Já, og svo fá erlendi sérfræðingar 25% afslátt á sköttunum sínum eða vinna einnig í nokkrar. Talandi laun, Viðar, hérna, SA var að horfði djúft í sálsýna, komst að því, það bara ekkit svigrúm til launahækana og nýr fjármálaráður að þorði í skólbrunum alveg samanlega. Já, einmitt. Þannig að þið gerir ekki mikið í eflingu. Margir hafa verið að tapa veðmálum hinn út alla borg sem heldur kannski að hérna, í þetta skiptið er þið svigrúm. Nei, það er þessi söngur er náttúrulega svona orðin hálf svona hjákallega fyrirsjáanlegur, augljóslega. En hérna, en ég meina, þú veist, það er bara mikilvægt að rugla ekki saman svona þessum mismunandi, hérna, mismunandi svona hagfræðilegu trendum sem í gangi. Ég meina, þetta það alveg rétt að það er dýrtíð og verðbólga á að kreppir að hérna í ýmsum þáttum, sko. En það er samt sem áður ekki þannig að það kreppi að hjá fyrirtækinum í þeirra rekstri. Þeir eru blússandi hérna, velgengni, sko. Ég meina, hagnaður bara í hæstu hæðum. Hagvöxtur hérna á mann bara gríðalegur og hér bara allt í blússandi standi til þess að hérna að þú veist deila betur með vinnandi fólki á landinu sko verðmættum auði þjóðarinnar, það ekki nokkur einasta spurning en hérna en það síðan hvernig það er svo útfært í framkvæmd ég minna auðvitað það skynsulegt að taka tillit til þess að það verði ekki hérna farið í launahækkanir sem að fara að skapa viðbótar óþarfan verðbólguþrýsting það er þessi bara alveg hárrétt
en ég held að hérna til dæmis reynslan af lífskjara samningunum sýnir það ágætlega að það vel hægt að gera duglegar launahækkanir án þess endilega að það hafi þau áhrif lífskjara samningarnir eru bara ótrúlega vel heppna dæmi það þar sem að tókst bæði að hérna svona styðja við þessa vaxtastefnu sem hann náttla þar sem verið var að lækka vextina yfir þann tíma og að samanskapi myndaði ekki verðbólguþrýsting og ég held að það hafi ekkert síst verið út af því að það voru krónutölusamningar og ég held að það hafi verið ein af svona mörgum mistökum sem voru gerði í kjarasamningsgerðinni hérna síðasta vetur var að halda sig ekki bara við þá leið að gera krónutöluhækkanir þar sem að fókusin á það að hækka þau laun sem raunverulega þurfa að hækka en ekki vera að smyrja hérna prósentum upp allan launastigann til kannski hérna efri millitekjuhópa og jafnvel hátekjuhópa sem að nú þegar eiga of mikið af peningum til að eiga og eru í raun og veru bara sem orðið í raun og veru að sjálfstæða vandamáli hérna í íslensku hagkerfi. Þeim finnst það ekki að þeir eigi nóg. Þeim finnst það reyndar því miður ekki en ég held að hérna það eigi vel að vera hægt að skapa einhverja svona sátt það núna í komandi kjaraviðra milli verkalýðshreyfingarinnar ríkisins og atvinnurekenda að gera að bara haga hérna áherslu með svona skynsumum hætti þannig að þetta ná bara þessum mikilvægustu markmiðum augljóslega sem það fólk geti lifað af laununum sínum og hérna já leið síðan úr haga seglunum þannig að það verði forsendu fyrir því að það geti farið að hérna lækka vextir og verðbólga sem auðvitað skiptir máli. Ég hefði sagt að því gegnum annan mann að hérna að Finnbjörn formaður að þessi ég hefði hitt iðnaðamenn og sagt við þá að það bara ekki komið að ykkur en þá. Þið verði bara að setja ykkur við að það verður áherslan verður á krónutölu ykkur. Þið verður bara að bíða. Þið eru ekki þeir sem að og var líst svona að með aðdóun kannan hérna gætt þakka niður þeim sem að vildu fá próstu ykkurina. En Jum. Hérna varandi þetta með fjármálaráðherrann að nú eru þetta svona tveir aðilar að deila. Það eru verkalýðshreyfingin og samtökatulýsins og samtökatulýsins það ekkert svigrúm til launahækkana og fjármálaráðherra mætir bara strax og segir já alveg sammála því, þetta ekki svona á ekki fjármálaráðherra að vera svona mitt á milli einhvern veginn, þetta ekki aðeins svo fljótt hjá hann eitthvað. Já, ríkið náttúrulega risastór atvinnurekandi líka og náttúrulega það kemur að því að mjög margir hópar þurfa að semja við ríkið laun, þannig að það nú kannski ekki að koma óvart að þarna sé samhljómur á milli þegar sem að greiða laun, hvort það á almennum markaði eða opinberum, sko. Ég held að með þurfa ekki að vera að hissa því. Ég er bara alltaf að hissa. Ég er bara að neðis ekki. Hvað sagði hún? Það verður að líti út fyrir að vissi maður ná tökum á verðbólkunni, sagði hún. Þannig að það var ekki eins og að þyrst að ná tökum á verðbólkunni, heldur verður að líti út fyrir að vissi maður ná tökum á. Já, það eru verðbólkuvæntingar og trúverðuleiki seðlabankans og þetta mikið talað þetta. Já. Að, hérna, að ef við trúum því sameiginlega að vissi að, hvað heitir þetta, þarna varum gefið bók fyrir nokkrum árum, svona secret, já. Já. Við trúum því að eitthvað getur gesta þá mun það gerist. Já. Maður hugsar til sín velgengnina. Já. Já, hagkerfið okkar orðin svona einhver svona postmodernískur speglasalur þar sem að þú veist þetta gengur meira út á svona ásýnd og væntingar sko. Já. Nei, en auðvitað það stór skrítið að fjármálaráðherra hafi ekki notað tækifæri til þess að þú veist hérna bara tala þú veist það sem þarf að laga í ríkisfjármálunum til þess að það sé hægt að gera góða kjarasamningar sem að þá kannski leið ekki til of mikilla átaka sem þetta það að bæta í hérna og endurreisa þessi bótakerfi okkar sem að náttúrulega eru bara búin að vera að rýrna og með hnigna gríðarlega núna smátt og smátt árum og áratugum saman og ég meina það neyðar ástand á leigumarkaði augljóslega á að hækka hérna húsaleigubæturnar augljóslega á að hérna laga barnabótakerfið sem er bara til háborinnar skammar er hann algjör eftirbátur þess sem er á hérna á Norðurlöndum. Þetta eru svona þeir tónar sem að ég manni hefði fundist að fjármálaráðherra ætti að fremur að vera slá svona í upphafi kjaravetra. Já. Því að Sigríður Margrét sem er nýr framkvæmdastjóri SA, hún meiri sig gaf svona aðeins. Hún sagði að við verum að viðurkenna það að hérna verkalýðshreyfingin hefur aftur rétt fyrir sér húsnæðiskreppuna að við verðum að gera eitthvað í því. Og það bara þannig. Þannig að hún gaf svona aðeins svona eins og ætti ekki bara að segja bara nei við öllu. Þannig að þá virkaði Þórdís enn svona hvassari í þessu. Herðu, hefði ekki að tala Gaza? Hvað hérna, Viðar, þú hefur verið í Palestínu?
Jú, ég hef ekki komið til Gaza en Nei. Ég hef ferðast Vesturbakkan og nú komið nokkuð langt síðan sko. Ég var þar hérna ég var staddur þar 2008 reyndar þegar akkurat þegar íslenska efnahagshrunið dundi yfir þá var ég staddur í Austur Jerusalem og var þarna í smá svona já, var þarna í svona eila rannsóknarferðalagi ég hafði það í huga að, að hérna var með svona plönum að skrifa eitthvað um sögu deilunar og ástandið og fleira og svo ferðið eftir líka þarna 2002 og 2003 og það var þegar að hérna seinni intifada uppreisnin stóð yfir sem var svona þetta mjög blóðugur kafli þarna í þessar sögu og hérna þannig að jú, maður þekkir aðstæður ágætlega og fókusin er núna auðvitað mjög mikið á Gaza og en kannski eins og náttúrulega vill oft gerast í orðræðinni að þá fókusin svona þröngur á bara það sem var að gerast í síðustu viku og palestínumálið hefur náttúrulega svolítið svona þróast þannig að það hefur svona einhvern veginn verið það hefur svona það komist á því miður ákveðið svona mjög hættulegt svona eitrað svona jafnvægi ef svo má segja sko sem að hérna kannski var að raskast eiginlega bara núna í síðustu viku sko og þetta jafnvægi eiginlega felur það í sér að Ísraelsstjórn hefur tekist að svona nánast normalisera þetta hernáms ástand þar sem að sko blóðu átök sem að hafa blossað upp núna alltaf með nokkur ára hresti á gasa breyta engu verður engin stefnubreyting að neitt svo skilar engur enga þýðingu það er bara farið að stað og sprengt og hérna og svo líða kannski, líður eitt ár eða þrjú ár kannski fjögur mestalega og þá aftur farið aðra sprengi herferð þar sko og ástandið það slagilega óbreytt, ég meina Gaza ennþá í herkví og hérna Ísraelsstjórn stjórnar þar auðvitað bara hvort að það sé rafmagn eða vatn og hérna og hvort að kemst matur þangað og sama þetta á Vesturbakkanum að það er svona algjör stöðnun og ef eitthvað að þá fremur svona smátt og smátt verið að auka á landráni þar sko, það hérna verið að svona festa í sessi landránsbyðnar sem þegar eru og jafnvel verið að færa út kvíarnar í 8-9 sko og ég hef svona mikið lagt með eftir ég var að hlusta á svona síðustu vikuna sko, ég minns viðtölu svona við fólk sem er sérstaklega frá Ísrael sem hefur verið að tala ástandið og hérna fólk hefur talað það hvernig sko það búið að normalisera hernámið í Ísrael það var ekkit alveg þannig sko hernámið var stórt pólitískt mál í Ísrael sem var tíma sko yfir langt tímabil allan til þess 10. áratugin þegar Osloviðræðurnar voru í gangi og svona var bara aðal málið hvað ætlum við að gera í þessu hvernig ætlum við að semja við palestínumenn hvaða hérna lausn er það sem við erum að leita og svo framvegis en þetta hefur dottið algjörlega út bara algjörlega út af borðinu það er engin einu sinni bara fólk virðist ekki líta lengur á hernámiðinu sem vandamál í Ísrael og í ísraelskri pólitík og það endurspeglast þetta líki því að sko allt pólitíska landslagið í Ísrael hefur færst svo greiðlega til hægri að það er óhugnalegt það var hérna á 10. áratugnum þú veist var verkamannaflokkurinn þetta ennþá til staðar og hafði fylgi kosningum og svo framveg, hann horfinn svo að segja og ísraelsk stjórnmál eru orðin að svona samkeppni milli öfgahæri flokka það hver þeirra geti verið aukakendastur, hver þeirra geti haft upp í svona í raun og veru bara viðstykilegustu þjóðetnisreinsana orðræðuna, hver vil í ganga lengst í því að styðja við sko áframhald á ólöglegum landnemabyggðum og eins og ég segi órar um þjóðetnisreinsun og svo framvegis og framvegis. En já, ég held að það sem gerist inn í síðustu viku er svona kannski einhver leiti, einhvers konar svona kaflaskil í þessu. Það er vel mögulegt að það verði breyting í pólitíkinni í Ísrael hvað þetta varðar, að það verði farið að horfast í augu við það að hernámið er vandamál sem þarf að leysa og að það muni renna af mönnum þetta þessi svona hræðilega hugmynd það að þeir telli sig geta farið inn á Gaza og sko upprætt Hamas samtökin með því að sprengja þar þúsundir hérna saklaus fólks til dauða og gert hérna 2000 sko örkumla sem að þetta verður aldrei neinn laust ekki frekar en fyrir daginn. Klotía, hvernig? Já, það kannski svona eitt sem ég hef verið eða kannski eins og margir og Íslands stjórnvöld náttúrulega hafi verið gaggrín fyrir svona bíða eftir að sjá hvort að hérna þau munu sem sagt með beinum hætti gaggrínt þá
dráp íslenskum manna hérna á saklausu Gaza borgara. Við náttúrulega höfum séð að það sé hérna verið að sjálfsögðu að segja kannski svona talar skýran rétt Ísrael til þess að venda, sem sagt að verja sig á grunnvelli alþjóðlega laga en bara sem mannréttinda sinnu þjóð það náttúrulega gagnrýnisrættin segir hérna hvort það sé ekki þá skildu okkar Íslendingar sem sagt að fordæma öll svona brot gegn mannréttindum fólks alveg sama hver á í hlut Ég fór náttúrulega, sem sagt, undanfarna daga hafa nú verið ansi erfir fyrir fullt af okkar skjólstæðingum sem eru frá Palestínu. Fengum sumir sem hérna, hafa fengið alveg hræðilega myndir af börnum þeirra sem hafa látist þarna, í þessum átökum. Og það sem svolítið erfitt að þetta eru fólk sem að bíða líka brottflutning til Grikklands. Og þá fer maður að spyrja sig, hérna, ok, Íslands stjórnvöld vill ekki gagnrýna Ísrael. Hvað ef við reynum að byrja með mannúðin hér heima? Það minnst að kosti að veita þessu fólki skjól í staðinn fyrir að senda þeim aftur út á götu í Grikklandi. Ég vona að minnst að kosti setja upp einhvers konar hérna, hvað myndi segja, svona stuðnings hérna hópi eða eitthvað til þess að styðja við þetta fólk af því í gær vorum við að reyna að finna einhver sem gæti tala við þeir svona áfalla hjálp fyrir fólk sem að fá svona hérna hræðilega fréttir og þú getur rétt ímyndaðir að vera sem sagt að berjast fyrir að fá að búa einhver staður og náttúrulega alltaf næsta skref hjá þessu fólki að fá sína fjölskyldu og þarna erum við að sjá bara að þetta náttúrulega mun ekki gerast í þess þannig að ég myndi vilja biðla til Íslands stjórnvöld að setja upp einhvers konar fyrir Ísraelumanna sem hafa náttúrulega mist fjölskyldu meðlimi og líka fyrir Palestínu fólki sem eru hér sem eru að fara í gegnum alveg matröð. Svo hjálpamistuð fyrir þetta fólk svo þið getur fengið viðeigandi áfalla hjálp. Við þurfum að vera sem sagt náttúrulega lögfræðingar eða lögmenn að díla við þetta. Hérna náttúrulega við getum veitt svo mikið sálgæslu hjálp til okkar skjólstæðinga en það vantar núna að það sé grípað inn í þetta og veita þetta fólkstuðning. En í stað þess það verið bara fullum fet að undirbúa þá að vísa þeim aftur út á götu í Grikklandi. Þannig að, já. Þóra Hrefna, það hérna, einhvern leiti sögu þráðurinn sá að það verið framið hryðjuverk og Vesturlönd og segja að Ísrael hafi rétt á að verja sig og þau verja sig með því að sprengja Gaza sundur og saman. Það sem fjöldi fólks ferst. Mér sem þetta vera áberandi, ekki bara á Íslandi, sko hjá íslensku stjórnvöldum, þessi samúð með Ísraelsmann, mér er svolítið skrítið, og með þetta þegar að vera að banna mótmæli, bæði hefur verið bannað í hérna, hvað Frakklandi Þýskalandi. Og Þýskalandi, þjóðu vera náttúrulega sérstaklega viðkvæmir fyrir því að vera ásakaður gyðinga andúð, og það var nú bara, hérna, bókamessan í Frankfurt sem að Íslendingar hafa nú sótt grimmt. Þeir hættu við að veita palestínskri konu velunabók sem hún var með sem að tekur að einhverju leita á þessum málum en þarna er núna gegn sírða gyðingahatri samkvæmt þeim. Hún átti bæði að vera í panel þarna, hún átti að fá velun, þetta var allt velt niður af ótta við að særa Ísraelsmenn. Og mér finnst það einmitt sko skopmyndateiknarinn sem var rekin, það einmitt sko eins og tilfinningar Ísraelsmanna séu svo óstöðugar. Þessi sem að var hjá Guardian. Já, einmitt, maður skoðaði þessa teikningu og maður svona reyndi alveg bara virkilega að sjá hvað það var þar sem að... Og meiri svo held ég að þeir hafa miskilið myndmálið, að þeir vildu tengja þetta við eitthvað ógeðslega gyðing í Shakespeare-verki, en teiknarinn sagði þetta væri ekki... Já, það væri miskilningur. Hann var að vísa í eitthvað, það var tengið eitthvað Víetnamstríði þar sem hann var að sína á sér bringuna. En þar svo satt náttúrulega Guardian þá bara að ganga erinda breskra stjórnvalda með því að
já, var hann ekki búin að vinna hjá með 30 ár, ja, ég held að hérna, minna, hugsið eitthvað nú hræstnina, sko, bara samanbúri við, hérna, mál-málana, sko, fyrir, þú veist, ekki svo lengur síðan, sko, sem að var að standa vörðum tjáningar frelsi, sko, þegar aðrir áttu í hlut, sko, það er einhvern veginn. Þetta er, og Ísar, mér finnst þetta skrítið, sko, mentalitet, þannig þeir vilja vera þetta stóra veldi, Guðs útvalda þjóð, allt þetta. Svo eru þeir svona, já, við þurfum samúð, við þurfum ekki að varið okkur, þetta er svona, hérna, þetta passar ekki saman. Mm. En er það ekki stjórnvöld sem er að nota stöðuna til þess að þakka niður gaglinni? Jú, það er, hérna, það er einmitt þannig. Þessi stóru spurningu, sko, hvort að öll gaglinni á Ísrael sé, hérna, gýðinga það, hérna, þú veist, hérna, það er náttúrulega eitthvað sem að virðir sér og margir er fólk virðir sér óljóst það af því að það, við sjáum það er með akkurat með mótmæli það má ekki að þá ertu hérna sökuðum það og akkurat þetta erum við að afnema þá þessi grunnvallar mannréttindi sem er tjáningafrelsi og þess hvar nær hann Og það komið svolítið bara eins og við séum í sko stríðsástandi að það sé hérna bara vissar hugmyndur eru bara bannaðar. Við erum náttúrulega í stríðsástandi, það er búið að vera stríð í Evrópu í eitt og allt ár, rúmlega það. Já. Og þetta kemur einhvern veginn ofinnið og fellur svolítið í þann farveg að hérna, allir eigi að vera einhvern veginn með sömu afstöðu í sama málinu. Þetta ekki gott fyrir, þetta ekki varaformað blaðamannafélagsins? Jú, ég varaformað blaðamannafélagsins og hérna blaðamannasamtök í Palestínu hafa reynt að vekja athygli á því að þar eru blaðamenn drepnir alveg til jafns við alla aðra og það hefur náttúrulega það í för með sér að sko frásagnir af því sem að þarna er að eiga sér stað það er berast ekki og það er náttúrulega bara grundvallar atriði og því trúi ég alveg einlæglega bara grundallar atriði í öllum samfélögum að við vitum raunverulega hvað er að gerast í heiminum og þegar er verið að koma í vekk fyrir það með því að hreinlega drepa blaðamenn að þá er það náttúrulega sýnir sko hversu ótrúlega ég ætla að segja afgerandi þessar aðgerðir eru og þetta er í grunni náttúrulega sko, nákvæmlega það sem vorum að tala áðan með sko, íslensku útlendingastefnuna að það er búið svona af mennska þetta. Hér er búið að stilla upp í tvö lið auðvitað fyrir venjulegt fólk að þú hugsa þetta bara með hjartanum sko, að það náttúrulega er hræðilegt, hreyðuverkur hræðileg en þessar sprengingar og þessi sko bara útrýming af fólki sem er eiga sér stað á Gaza er hræðileg líka sko og það er ekki hægt að ætla fólki að velja sér lið til að vera í þegar við erum að horfa upp á saklust fólk, börn, sjúklinga á spítulum og annað að vera að murka lífið úr fólki það er bara Og að reyna að koma í veg fyrir að frá því sér sagt en alltaf sko, sýnir svo ótrúlega ásetning að það er bara ekki hægt að horfa framhjáði. Mm. Þetta var, gerðist þetta bara fyrir nokkrum árum að það var hryðjuverk í Bandaríkjunum og þá ákvöðu Bandaríkin að ráða þinn í Írak og Afganistan. Hún málum bara ekkert við. Nei, og við erum ennþá að gera það upp. Það er stanslust verið að reyna að gera það upp og reyna að læra eitthvað af því í ákveðnum hópum. En er það ekki málið að þetta hefur bara ekkert verið að verið gert upp? Nei, það verið sama stefnum sem er að reyna að gera það. Sama stefnum sem er ekki frá Bandaríkjum. Já, mér finnst það mitt sko mjög áhugavert að sjá svona þessa svona fyrringu sko orðræðunar hjá valdastéttinni. Það vita það allir að viðbrögð Bandaríkjana við 9-11 voru gjörsamlega sko katastrófísk. Gjörsamlega katastrófísk sko það er ekki lengra síðan en bara hvað er það, þú veist, hálft ár eða ár. Síðan að Bandaríkin þurftu svona hálfpartið með skömm að draga sér tilbaka frá Afganistan, skildu Írak eftir í rúst, bjuggu til samfélagsástand sem bjóð til hérna, ISIS og fleira sko. En samt sko tala valdastéttin og svona málpípur valdsins sko á þeim nótum. Já, núna eiga Ísraelar að fá sitt svona 9-11 moment eins og við og nú eiga þeir að fá að gera það sama og við, sama og við gerðum sko eftir 9-11. Og Biden mætti í ávarp og sagði að þetta myndi bara gera Bandaríkin sterk að vera í sko hernaði í Úkraínu og Ísrael. Reyndar sagði Biden að hérna var svona eitthvað að reyna að hafa heimil og sínu manni sko Netanyahu og svona segja að við Bandaríkjamenn hefðum nú gert hugsanlega svona einhver mistök sko. En það sem hefur kannski komið mér aðeins óvart í því að fylgjast með viðbrögunum
eftir hérna eftir þessa hérna þessa gagnarás Hamas þarna inn í Ísrael er að sko hversu bara algjörlega fyrst einhvern veginn svona valdaelít hann virðist vera á Vesturlöndum samanber bara yfirlýsinga frá Úrsúlu þarna von der Leyen sem einhvern veginn ég meina þetta ekki held ég svona skoðun meiri hluta fólk einhvern veginn þú veist að hérna ganga svona rosalega langt inn í þú veist inn í hérna svona í lið sko og þetta fara þú veist að varpa fána Ísraels með lömpum á byggingar að Evrópu samfélagi ég held að þetta sé bara þetta ekki endurspeglun og vilja eða upplifun hérna almennings á málinu það eitthvað svona disconnect sko og það eru rísa stórar hérna mótmælagöngur sem verið að fara í núna sko bara í öllum borgum heims þú þar með tali Bandaríkjunum sko og hérna verkfall í dag alls verkfall í dag út um allan heim í tengslum við þetta Já. En talar það hérna ég veit ekki hvað þið sjáuð að það er í dag ekki Instagram þurft að biðja afsökunar á því að hérna hafi merk sem sagt palestínumönnum sem hryðjuverkamönnum ef það voru með þessa fána hérna. Og við sjáum það náttúrulega svona hluti kannski síjast inn í kannski koma út í tæknilega hluti sem ég skil ekki enn, þú veist, það kemur svolítið mikið inn í hvernig gervigreind virkar að pikka upp að samsama þá palestínum með hryðjuverkamenn sko, þannig að en þið þurftu náttúrulega að byrjast afsökunar á þessu, þannig að þetta partur af þessu svona þöggunar hérna stefnu sem við sjáum bara víða og hafa áhrif á því með hvernig fólk tjá sig Orðanótkunni skiptir svo miklu máli þið nefndu 9-11 þegar hryðverka árás þá eitthvað neginn bara allt leifilegt og bara, þá bara notar þau meðal til öxulveldi hins í það bara heilu heimslutarnir undir og núna sem sagt má alveg sko drepa börn af því þau eru tilvonandi hryðjuverkamenn. Mhm. Ég veit að stjórnvöld vilja nota augnablikið til þess að gera allt sem vildu gera. Já. Vildu ráðast inn í Afganistan, það vildu ráðast bara já. Nú tækifæri til þess að gera. Einmitt. En ég næði ekki hvernig þetta sko fer bara í umræðu hjá almenningi sem svona eðlileg viðbrögð að gerist eitthvað hryllilegt og þá bara bombarda ég Gaza eða þá ræðst inn í Afganistan ég bara næði ekki. Nei. Það mjög erfitt að skilja þetta. En reyndar í tilviki sko Ísraels og Palestínu kannski vandinn aðeins sko, þú veist, ennþá dýpri sko, þú veist, af því að vandinn náttúrulega ekkert bara sá að hér sé verið út af tilteknum viðburðum að svara þeim á... Nei, ég var að tala hvernig réttlætingin að Vesturlöndum. Nei, já, akkurat sko, en ég á við sérst líka þá hvernig almenningur á að sko bara orientera sig, þú veist, gagnvart umræðinu um þessi mál sko. Flestir held ég hafi svona náttúrulega tilhengu til þess að vilja horfa á hlutina á svona sanngirni og jafnvægi og eitthvað svo leið sko og hérna, og já og þarlegandi ofbýður fólki að sjá þessi viðbrögð Ísraels og allt það, en ég held samt að sko þú veist, mér finnst það að vanta ennþá pínlítið svona meiri skilning og dýft á því að sko, ég meina staða Ísraels manna eða Ísraels versus Palestínumanna náttúrulega ekki sko einhver jöfn staða, þú veist Þannig að jafnvel þó að sko maður einhvern veginn myndi ákveða að það væri þá réttlátt að Ísraelar myndi nú bara drepa jafnmarga, því fyrir ekki að ég svona hálfpartin að snúa út úr skiljið með þetta svona já, veist, væri það þá réttlátt? Nei, ég meina það væri það auðvitað ekkert heldur og ég meina að því vegna þess hver vandin er. Veist, vandin er því miður ekki, þú veist, þessar svona einstöku birtingamyndir vandan sem koma upp, þú veist, þegar eitthvað svona bríst út eins og sem gerist fyrir viku, heldur þetta svo staðreynd að bara öll palestínska þjóðin hefur verið skotmark Ísraels ríkis í 75 ár og ég meina óvinur eða andstæðingur Ísraels í þessari sögu allri er ekki einhverir sko tilteknir hópar palestínumanna, einhver þessi hryðjuverkasamtök hér eitthvað slík. Við þurfum bara að feysa það. Það er palestínska þjóðin. Það er palestínska þjóðin sem slík sem að samkvæmt bara þú veist, öllum gjörðum og stefnu Ísraels er andstæðingurinn og óvinurinn og það er hún sem að er verið að hreinsa burt af landi sínu í skrefum og það er bara það sem er búið að vera gerast hægt og hægt og hefur aldrei nánast einu sinni tekist af sko íta á neina bremsu í því, bara í 75 ár. Það kom líka í ljós svona, það er þetta að svona tveggja ríka lust Það var engar leifar að fyrri tilraunum til þess að búa til eitthvað sko frið eða sátt á þessu svæði. Það vitnaði engin til slíkra orðræðu. Heldur voru það og svo
Það var hann að gekk í gegn að Ísraels menn hefði ekki bara rétt á því að bregðast við, heldur bara þeim skilda til þess. Og allt í henni bara byrja allir utanríkisráðherra í heiminum að segja þetta á sömu sekúndunni. Og þá spyr maður sig, sko, hvað hægt að gera verra við Palestínumenn? Hvað hægt að taka af þessu fólki? Það svolítið svona spurningin sem ég var farin að velta fyrir mér bara í alvörinni, sko. Því þegar svona vopnu átök eru annars vegar, þá er svona einhvers konar svona stigumögnun sem fer að stað, sko. Einhver gerir eitthvað og svo gerir þú eitthvað og þú ætlar svona eiga eitthvað inni, sko. Núna kemur eitthvað svona sem verra. Mm. En hvað hægt að gera verra við palestínumenn á Gaza? Ég er einhver veit ekki, sinni, þú komin á mjög myrkan stað þegar þú ert farin að velta því fyrir þér, sko. Ok, nú þurfum Ísrael að loksins að fara að gera eitthvað. En byrju, það er ekki eins og ég sé ekki, það er ekki eins og þeir hafi setið auðum höndum við að pína þetta fólk, sko, að það búið að svifta öllum mannréttindum sínu, það búið að gera það landflóta veist, í sínu eigin landi og breyta þeim einhvers konar aðskotadýr í sínu eigin heimalandi. Og fólk sem hefur flúið fær ekki að koma heim. Fólki sem býr á Gaza í dag eru afkomendur fólk sem þurfti að flýja frá heimilum sínum sko, 1967 og þar áður 1947-49, sko. Og þess vegna segir hún komin að hans í myrkan stað og það er þá farnar að, ég meina það er bara í kortunum að viðbröðin eigi þá jafnvel bara að fara að vera einhvers konar allsherjar þjóðernis hreinsun og það er bara í alvörinni það sem við verið að tala um hvort að það standi til að neyða fólkið og til dæmis að þessi hérna þessi fyrirskipunum það að 1 milljón á norður Gaza ætti að flytja sig til suður Gaza. Þú veist, það er spurningin. Er þetta fyrsta skrefið í því að hrekja fólki þá yfir landamærin til Egyptalands eða eitthvað slíkt, sko? Mm. Og þetta það sem við stöndum frammi fyrir og ég mjög veist að hérna, afskaplega svona, já, við erum á mjög myrkum stað þegar að, sko, þú veist, þetta er í raun og veru það sem er verið að meina þegar þú segir að Ísrael eigi rétt og því núna mega þeir, sko, fá að grípa til alvöru aðgerða vegna að þetta var svo hryggald sem gerist. Hvað er það þá sem þeir eiga að fara að gera? Þetta það eina sem að er eftir, sem hægt að gera palestínumönnum verð heldur en þegar hefur gert. Það þjóðirnir sem Það hérna, en ástandið í okkar heimsluta, meiri rítskoðun, bann við mótmælum. Ég tók að því að sé svona hópa á Facebook og það hérna einn í hópnum sem er mikill talsmaður palestínumanna. Það gerðist bara eiginlega leið og þetta gerist að þá finn ég allt í það eitthvað svona hólf það sem allir pósturinn hans fer í, það sem að hann er sko rítskoður og það þurfið admin í hópnum að samþykja neinn. Þannig það gerðist bara augabragði að bara frelsi hans til þess að tjálsa á Facebook var bara horfið. Það var svona í gangi. Það líka bann við mótmælum. Já, þetta náttúrulega bara sko, burt sér frá akkurat þessum átökum sem reyða sér staðið, þessum hernaði sem í gangi núna, þá erum við náttúrulega bara í einhverju andrúmslofti þar sem við erum búin að fela einhverjum fyrirtækjum að hafa stjórn á þeirri umræði sem að á sér staðið þjóðfélaginu. Þú veist, við erum hætt að vera með þetta hvað maður að segja, torg skoðunarskipti það sem að fólk hittist Íslendingar svo sem hafa heitu pottan ennþá og það er ennþá hægt að fara í sund lögataslöðinu er ennþá lokuð þannig að ég ekki fara í sund í smá tíma en þú veist, það er ekki kauffélög í hverju þorpi það sem að fólk hittist til að ræða málin, fólk er á sko Það er ekki almenningur. Við hittust bara á heimavellu auðvaldsins. Já, hittust á heimavellu auðvaldsins, já, það er alltaf orðað þannig. En við hittumst á forsendum einhverja annara heldur en okkar sjálf, sko. Og ég held að sko, það sé ótrúlega mikilvægt að horfast í augu við það. Hér þurfum við að grípa til þeirra aðgeta styðja við, sko, einmitt frjáls og fjölmiðla og styðla að vettvangi fyrir fólk til þess að eiga skoðanaskipti og geta tjási öðru sér heldur en að það fari inn í einhvern algoritma hérna, gervigreindar sem að litast að því hvað er valið að þjálfa að við komum til gervigreind á sko. Ég held að þetta sé bara verulegt á að kemni fyrir okkur En sumt að þessari svona rítskoðun og banni er gert til þess að hamla aftur af gyðingahatri Já að sjálfsögðu þarf þurfum við að vera ábyrg orð okkar og að sjálfsögðu eru til ummæli og skoðanir sem eru beinlínis hættulegar og það þarf að vera hægt að tala og velta því upp sko. En þetta er held ég alveg örugglega ekki besta leiðin að fela þessum bandarísku fyrirtækjum það vald sko. Hvað er haldið að sé starra vandamál í Íslandi, gyðingahattur eða islamofóbía?
Já, sko, það er náttúrulega, auðvitað er bara hvort tekja mjög alvarlegt og slæmt, sko. Ég er bara að tala umfang, ekki. Nei, en ég meina, þú veist, auðvitað, auðvitað er það því miður þannig að þessi hérna, ég meina það er bara orðin svona ákveðin taktík og bara ákveðin svona aðferð sem beitt á mjög svona skamlausan hátt að, að ásaka fólk ranglega og það er, þetta er gert bara gegn betri vitund að hérna saka fólk gyðingahattur og þetta hefur núna þetta áratum saman verið svona aðal eila svona vörn sko Ísraels lobbysins í Bandaríkjunum gegn öllu andófi sko. Það er að hérna, saka fólk kratt og örugglega um það að vera gyðingahattarar í hvert skipti sem þau gaggrína Ísraelsríki og jafnvel sem er mjög snúiðlega verst af öllu er að það er búið að sko, endur skilgreina að stóru leiti bara hvað gyðingahattur er. Það er búið að endur skilgreina að sko formlega, með formlegum hætti. Það er að þeir sem gaggrína Ísraelsríki eru svona skilgreiningu orðnir gyðingahattarar. Með mjög hérna sérstakt og sérstaklega ljósið þess að það eru fjölmargir gyðingar sem eru bara mjög gaggrínir á Ísraelsríki með að segja hérna rétt trúaðir ortodoxgyðingar sem eru þessar skoðunar og hafa verið það kynslum saman og í mörgum drag en, hérna, en þetta er auðvitað bara mjög svona mikið áhyggjefni og þetta er aðeins annað heldur en svona kannski þessar hérna, svona lagalegu árásir sem við verum að sjá Minna, auðvitað er það mjög mikið áhyggjefni fyrir okkur öll ef allir ákveðnar tegundir af pólitísku mótmælum eru orðnar sko að glæp eins og verið að gera núna í Þýskalandi skulum bara átt okkur á því Minna, þetta er alveg verulega skuggaleg þróun En það er líka skuggaleg þróun þegar að svona hinn pólitíska orðræða fer að svona viður kenna það að það sé til þess að bera fólk sko fullkomlega upp lognum sko fjarstæðu kendum sökum og að það sé sett bara á forsíðu blaða. Þú veist, og ég meina ég bara nefni sem dæmi, ég meina formaður félags í Ísland-Palestína mátti þola þetta bara núna í vikunni sko. Og þá sem þess að fyrir morgunblaða stað og hringir í hérna, mannesku hjá hérna, ADL, Anti-Defamation League, í Bandaríkjunum sem var nú eitt sinn svona bara hefur verið stofnun sem að var einmitt að berja skekkur öfrulegu gyðingahatri en í dag orðið svona útibú frá Ísraels lobbyinu og gerir raun og veru ekkert annað og ræsir þessa mannesku út og svona maður fyrir tilfinningum sko blama mokkans að við kvíslað að viðkomandi, hann hitti sko eitthvað frá Hamas hérna eitthvað hann og þá getur þessi mannski koma að já, heyrðu, þessi formaður í þessu félagi ekkar Íslendinga, hann hefur hitt fólk frá Hamas hvað segir það hann og þá eru notast við svona óheiðarlegar svona hérna svona aðdróttanir og þetta sett í fyrirsög sko, gyðingahattur vandamál á Íslandi og svo í undir fyrirsög hérna Hjálmtýr Heiðdal gerði eitthvað og ekki þetta sko það er ekki verið að segja berum orðum að Hjálmtýr Heiðdal formaður félags Ísland-Palestína sé gyðingahattari en það verið að búa til tenginguna í huga þær með svona í huga lesandans með veist, mjög bara þaulskipulegum hætti sko og ég óttast það að við getum farið að sjá svona meira af þessum tilhneigingum hérna í íslenskri pólitík og fjölmiðlum og ég held að það sé mjög til vansa þegar að svoleiðis lagað hérna er látið viðgangast En klótið að það er gyðingahattur, það er líka í Íslamofóbía og það er rasismi. Það nýtur ekki sömu vendar. Það er ekki hérna, brugðist við með sama hætti þegar að Íslamofóbía verður áberandi eins og er gert ef að gyðingahattur verður það. Já. Það er svona stigveldi þarna líka. Já, það er náttúrulega misjafnað skoðunir á þetta sjálfsögðu og hérna manneska sem veit rasismi. Að það er náttúrulega ekki mitt, þú veist, ég hef ekki allavega lagt það í mínu svona tilneginga ásaka allir sem er gaggrína mig rasismi. Mm. Þess, það er munu þar á milli og ég held ég er alveg fljót að sjá það út frá mína einn reynslum. Ég held að má náttúrulega sama segja bæði islamofóbíu og gýðingahattir. En kannski svona áhyggjöfni er að sem sagt alveg sama hvað sagt nú þá getur við verið ásakað öll þessa hluti, þú veist að vera rasisti eða vera gýðingahattari eða vera með islamofóbía þannig að ég séð náttúrulega mjög fullt af góðu fólki sem vill tjá sig opinberlega en hrætt akkurat þetta að vera ásakað þetta hvað gert við komandi svo akkurat þetta kannski svona útskúfin þú veist, og það getur haft alveg gríðarlega áhrif á hérna
á bara ýmsu og kannski líka sagt, stundum svolítið svona hver segja það sagt, hver að segja hlutina þú veist, Jón eða sér á Jón hefur líka áhrif sko þannig að fólk sé ég náttúrulega mjög passasum um hvað sagt og hvernig af því það virðis vera mikil afleiðingar eftir veist, hvaða flokk það þú fellur undir að vera ásökuð að vera Þannig að þetta eitthvað sem svona áhyggjufull þróun myndi ég segja að þú veist að fólk hefur ekki svona frelsi til að tjá sig en að sjálfsögðu það fullt af fólki þarna úti sem þú veist náttúrulega haldin alls konar skoðanir sem eru hættilegar. Ég hef orðið fyrir þeim bæði í mínu starfi og persónalífi þannig að þetta svona já, svolítið erfi lín á stundum sem fólk að dansa á, sko, engin spurning. Herðu, eftir helgi, þá hvenna frídagur og hvenna verkvall, heitir hann það, sem að svona vinstri sinnaðar konur fengu ekki að kalla daginn á sínum tíma. Þórun Hrefna, skiptir það máli hvort þessi hvenna frídagur eða hvenna verkvall? Já, ég myndi nú kjósa að segja verkvall. Þetta svona frí, svolítið svona léttvegt, best að fá sér smá frí. Já. Mér svona dagurinn svo hann í dag og eins og skipulagður í næstu viku að þetta meira svona tákgræn aðgerð, finnst mér, að þarna svona samkend með láluna hópum, láluna stjættum sem að náttúrulega eru yfir fullar af konum og er ekki verið að segja að vera 60% af restingar konum Það restninga fólki, flestar innflytjenda konur sem að væru við að undir fátæktumörk. Ég sá að Katrín Jakobsdóttir ætlar að fara í verkvall á þriðjudaginn og hún náttúrulega þarf þess ekki sko, sem vel staði kona en þetta svona, það eru líka svona angar af þessu að hérna, þriðja vaktin og kynferðisofbeldi, það bara svona verið að taka eitthvað pott og bara setja á þennan dag og hérna, segja við styðjum konur gegn þessu er það ekki eða er verið að einblýna svo mikið á tölur launa mun það er rættum ofbeldi það er rættum misjöfn tækifæri eitthvað er svona vísun í þennan dag í sögunni og svo er náttúrulega líka þessi mikla ásla á þriðju vaktina sem er náttúrulega líka svona búið að vera í umræðinni sem eru þetta bara mjög til já, mikið framfara málu þetta að tala sko Og er svolítið svona í anda rauðsokkana sem að það var mikið talað með þetta á sínum tíma þegar ég var barn og úlingur. Það var jafnréttisbaráttan á heimilunum. Já. Mér finnst eins og í minningunni að hún hafi verið eiginlega meira áberandi þangað til bara nýlega sko. Já. Því að það var meira svona jöfntækifæri í atvinnu og svo náttúrulega ofbeldis umræðan sem að hefur verið. Kannski svona stæðsta bylgja hvernig reyfingarnar undarfærin 15 plus ár. Já. En að þú myndist á hérna, ræstingakonur í þessu sambandi Þórunar, svona stendur mér nærið, það eru margar í eflingu sem að ég að vinna og ég vona að svona, já, boðskapur, sko, þessa viðburðar nái til þeirra. Og hérna, og það kannski mögulega aðeins áskorun að gera það, vegna þess að þær eru náttúrulega hérna, marga hverjar hafa ekki íslensku sem móðumál og eru síðan líka að vinna sko á vinnustöðum, þessum að ég bara vissum að það ekkit endilega einhver svakalegur stemmari fyrir þessu sko. Þú veist, ég meina að það hérna mikið vinnu álag og hérna og sú stétt og þetta náttúrulega svona algjörlega svona klassíst svona lág launa kvenna starf sko það búið að koncentrera þetta starf núna hjá þessum risavöxtnu fyrirtækjum sko sem eru með þessar útgerðir sko Menna, það er nánast liðin tíð að sko skúringakonan vinni hjá fyrirtækinu sjálfu sko það vinni, þú veitir að hún sé að vinna á launum eins og hinn á skrifstofunni sko eitthvað millilegu sem tekur já, það er búið að útvista þessu öllu saman og ég held að svona vinnu það svona skipulag vinnunar hjá þessum hópum stöðlar mikið að svona einangrun og ákveðinu svona fyrringu sko sem að gera verkum að þú veist það er erfitt að mobilisera, erfitt að skipulagja það ekki myndi til dæmis í eflingu það bara erfitt að halda trúnaðamannakosningar og vinnustafundi á þessum vinnustöf og ég vona að skipulagjendur hérna kvennaverkvallsins gefi þessum hópum daldið góðan gaum vegna þess að ég held til dæmis að hérna, þessi rannsókn vörðu sem að komið nátt fyrir nokkrum vikum síðan sýndi það
meina þetta hópur þar sem sko ég meina það kjör aðbúnaður og bara lífsgæði þessa hóps eru bókstaflega að minka frá ári til árs aðrar skýrslur og athuganir sem hafa verið gerðar á síðustu árum hérna venjulega komið inn á lífeyriskerfinu sko lífslíkur hjá þessum hópi að minka spæli í því Svo við erum vön að horfa á söguna sem svona framfæri sko, þú veist þessi hagvöxtur svona frá ári til árs og hagur okkar allra sé að svona vænkast. En það eru hópar sem sagt ómenntara láglauna kvenna á vinnumarkaði sem eru bara sem eru að horfa upp á það, skilur út bara lifa styttra vegna ofurálags í vinnu og allt það. Þannig að ég vona að þessi hópur verði svona honum verði gefin gaumur í þessari aðgerð þegar hún hérna verður. Þú vinnur þér sjálfur verður ekki? Hvað sér? Þú vinnur þér sjálfur þetta? Jú, jú. Það þarf ekki að vera frí? Já, og mína konur fáið líka hérna, frí á launum, þannig að ja, ekki frí, við erum að tala að taka þátt í verkefni. Þannig að ég, sem sagt, hvað bara sérstaklega til þess að taka þátt og sína samstöðu í þessu baráttu. Hérna, ég sjálf náttúrulega, hérna, hvernig var það, bara 2018 sem að ég tók þátt í samstöðufund og flutti erindi þá, þannig að hérna, ég verð náttúrulega, hérna, ætla að gera mitt, allavega hvað þetta var þar. Staðan náttúrulega eins og, þú veit að tala að er náttúrulega, ég vona það líka að það verður sem sagt konur af erlendum uppruna verður hérna allavega gefa þeim sem sagt einhverja svigrúm í þessu baráttu sko hérna að til þess að þeirra mál verður haft hérna hátt uppi það náttúrulega margt sem að hérna þessa konur þurfa að glíma við ekki bara það að vera föst í láglauna störfum og ég vil náttúrulega taka það fram sko að þú veist konur sem vilja vera í láglauna störfum eða konur verða erlendum uppruna það ekkert með það, þú veist, það ekkert að því að fólk sé í láglauna störfum en það eitt, mitt vandamáli að það má ekki vera það eina sem í boði Vist, við vitum það að það alveg helling af menntuðum konum af erlendum uppruna hérna en þeir fáið samt sem áður ekki menntun sína viðurkenda og það hefur verið lengi vandamál lítið virðist vera hérna hérna gerast til þess að þróa þetta áfram eða gera eitthvað í því þú veist við sjáum það var ekki hérna það var talað sko að hérna 1% konur af erlendum uppruna í stjórnunarstörfum á móti 11% konum af íslenskum uppruna þó að menntun þeirra sé þau hafa meiri menntun en þá innfættu konur. Þannig að þú veist að segja sig sjálft að það eitthvað að sem við þurfum að laga ekki einungis bara og það náttúrulega sjálfsögði hefur áhrif á launin sem að og lífskjara þessa fólk sko þannig að ég vona innilega við munum allavega hérna hægt að tala þetta og reyna að gera eitthvað í því núna að bæta úr stöðu þeirra. Það rosalega langur listi sem við ættum að fara að hætta að tala mynda og fara að gera eitthvað í því. Það rétt. Við erum svolítið að tala mikið fátækt hérna í Rauðabarði þessa vikunni. Það svona dæmi það alltaf að vera að koma nýjar og nýjar skýrslur og fátækt. Það eiginlega engar aðgerðir. Já, það líka eitt sem að hérna út frá varandi ofbeldi og slíkt hérna gagnvart konum. Við sjáum það núna, það var sem sagt tók gildi held ég núna í 1. júli hérna ákvæðið sem í hérna hjúskapalögun og það ætti að veita sem sagt konur eða fólk sem hafa orðið fyrir ofbeldi í nánu sambandi sem sagt skilna þá hjá sýslumanni að því gefnu að sem sagt þetta sannað og það listað upp hvernig hægt að sanna þetta. Vist, að því áður fyrir ef að fólk ekki sammála að ofbeldi hafi orðið í sambandinu þá þarf náttúrulega að fara fyrir dómstól. Og hér erum við að sjá það að allavega þau, hérna, þá sýslumenn sem við höfum verið í samskipti við í tengslum við það, ok, nú við erum svo spennt að þessi ákveði hefur tekið gildi og þá þurfa fólk náttúrulega ekki að hugsa það að þurfa að fara í lang og erfið dómsmál, þú veist, sannanir eru hér til staðar, við skulum bara klára málið. Þau vilja meina að sem sagt þeir hafa ekki heimild í lögunum sem sagt að það hafi glimst að gefa þeim heimild í ákvæðinu til þess að geta veitt þessi skilnaði.
Veist, þannig að síslumenn eru búin, sem sagt, það talað það að þeir hafa, sem sagt, þeir mega veita skilnað, en bara, sem sagt, til að klára útfærsluna í ákveðinu, að það vantar, þannig að, þeir, þannig að þetta svona, ég horfi á þetta sem svona túlkuna atriði og ég veit ekki hvernig allir síslumenn eru að horfa á þetta, en að minnsta kosti það eru einhverju síslumenn sem eru búin að sinja þetta. Sem segir bara við, þú veist, þannig að þessi ákvæði sem á að tryggja og hjálpa konur í óbeldi samböndum og einfalda ferlið og allt þetta, að það bara bókstaflega bara dauð og óvirk ákvæði. Þannig að þetta eru eitthvað sem... Þannig að það er að breyta lögunum eða einhver líklega kona sem að þarf að fara fyrir þetta dómstólum til þess að láta hæstarétt koma með niðurstöðu til þess að síslumenni fara að dæma. Nákvæmlega, þannig að þetta er sem sagt, þetta er bara þvílík feil. Í rauninni að hérna, ef að þau getur túlkað þetta með þessum hætti eins og ég segir þetta náttúrulega túlkun aðriði og hvort að dómstól verið sammála síslum með það en að minnst að þú veist að til að skapa þetta réttar óvissi eða heimild síslumanns hvort hann hefur þessa heimild eða ekki að það er mikið yfirsjón eða þvist, þetta hafi yfirsjóstar og gjörsamlega hjá alþingi og hérna ég var sjálf svo spennt fyrir að geta upplýst konur að, þvist, að þetta verið svona en þetta er orðin staðan sko. En ég bára upp til hvað þetta var þar Þú er náttúrulega á þriðuvertinni á þriðudaginn Ég svona, gerir mitt besta til að vera á henni reglulega líka, ekki bara þriðudaginn En hérna, konu mín í fæðingarólofi, við erum einmitt að veltaði fyrir okkur hvort við getum tilkynnt fæðingarólofi sjóðið einhvern veginn að hún sé farin í verkfall á þriðjudaginn. Hvað það tók að hann vilja borga? Hvernig það? hún hefur reynda að hengja sinn veika hjá þeim en það er ekki skilin einu málgar heldur. En að sjálfsögðu bara stend ég eins og aðrir menn bara vaktina og sínum þessu stuðning, það er ekkert annað hægt það er eins og segir, það er langur listi af hlutum sem við vitum og hérna spurning hvort að nú sé tækifæri til að fara að byrja að gera eitthvað í Við skoðum þetta hérna á samstuðinni og komumst fljótlega því að við getum ekki haldið út í útsendingu fyrir að korum það fara þannig að við ætlum að gera eins og er gert á svona sabbadeinum hjá gyðingum við ætlum að hýta upp góðan graut til endurflutnings á þriðutinu og spilum þar bara sósíliskar femínískar fréttir allan daginn en við getum ekki haldið úti í samstöðinni Nei, ég held að við skýrum okkur öll grein fyrir því að samfélagið fungur ekkert mjög vel nema konur tekið þátt og bara ótrúlegt að það skulle ekki vera metið af þeim verleikun sem það er Nei, þetta er fleira að gera þetta einflýtutur þyrst að taka svona takk Það mér langar kannski aðeins ég má tengja bara örstutu fyrir umræðinu hérna, sko kjarasamninga gerð vetrarins og svona staðarindin er svo að það eru sko einmitt kvennastörf og hópar kvenna sem að verma botnin í launasetningun, í launastiganum hérna á íslenska vinnumarkanum og það eru konunnar sem eru í umununarstörfum, bæði barna og inn á hjúkrunarheimilunum og víðar svo sem en sem sagt ég held að sko svo nálgun einmitt í kjarasamningagerð að gera krónutöluhækkanir sem að sem sagt, skila sér þá hlutfallslega betur til hennar lægst settu það er líka eitthvað sem skila sér mjög vel til kvenna á vinnumarkaði sem að eru í þessari ömurlegu og erfiðu stöðu að hérna reyna að sjá fyrir sér og börnum sínum jafnvel sko einstæðar mæður á þessum launum sko ég ætla að taka alveg hjartalega undir með þér Klódía með hversu mikilvægt það er að það séu sko möguleikar til þess að fá hérna menntun og réttindi viðurkennd sko til að geta fært sig ofar en ég held að sé líka mjög mikilvægt að það sé í boði sem möguleiki að þú getir lifað að minnsta kosti bara sæmilega mannsamendi lífi og náða endum saman þó að þú ætlir bara að vera að vinna þú veist í bara heðalegri fullri vinnu við það að starfa við þú veist restingar eða umönnun hérna barna eða þú veist eldri borgara. Þetta er líka bara samfélagslegt mál ef við viljum hafa fólk til þess að sinna restingum og þá verður það borgað í sómasamlu kjör. 100% sammála því og eins og ég segir þú veist það er ekkert að því þú veist fólk á að geta hérna starfa við það sem það kjósa. En bara oftast er það bara í tilfelli kvenna verlendum uppruna sem yfir helmingur þeirra er með háskólagráðu að þeir gera það af því að þær gera þetta sem sagt af því að það er ekkert annað í bóði. Þau fá ekkert menntun sína viðurkennd og starfandi sem sagt við þennan málaflokk það líka reyna að fá
læknar og tannlæknar og hjúkrunarfræðingar menntun sína viðurkennda. Við erum að tala stundum 4 ára ferli og stundum enda það bara ekki eins og við viljum af því að kerfi býður ekkert upp á það. Mm. Þannig að þú getur rétt ímyndað þér að hérna sjálfsögðu á þessum tíma þurfa fólk að geta framfleitt sér og sínu fjörskildu. En það bara gert sem sagt af því það ekkert annað. Mm. Það var viðtal hérna við Rauðaborðið núna í vikunni við hann að Hafi Sogai sem frá Albaníu og læknir. Og hún þurfti að standa í málaferlum hér til þess að fá viðurkennt læknarleyfið sitt. Einn af hetjum landsins. Með svona frumkvöld í þessari baráttu. Mm-hmm. Já, ég sá illa þess að við talaðum hér um þetta. Herðu, en Aðalsteinn, Þóru Hrefna, Klódía og Viðar, kæra þakki fyrir að koma hingað við Rauðaborðið og fara yfir fréttir vikunar með okkur. Takk. Og þetta látum við gott heita í dag. Á morgun byrjar dagskráin klukka 9 á samstöðinni, þá helgispjall. Og síðan spilum við úrval úr þáttum Rauðaborðsins og svo mótmæli í morgunmat og sinir Egils og margt framundan á samstöðunni. Hvað er ekki til að fylgjast með því? En þakka fyrir kvöld og svo góð helgi.